Ibadallahi, Alla komo. Muslimun, Alla komo silaminu, digamu kun be ga yugo. Al-ahya, ŋelinto. Lidhalika ma zilna ma'akum. Ko mani har so wada ga fatin. Wara koti laysa al-wasil bi muqatta'. Wasa ke ti sumbu ke. La ku ku e digamu ku bane. Al-ibra bil amal wal wasil. Al-ibra laysa bil qawl. Digame ke bane to, na ŋosi kempe, na koni, na lo soro kanu, na soro kuri gina ɲaxaru ku, yani, hata nan toxo simpu digame kono xar merega, halla na le gana do soro kanu, ani bonondi, kempe wo. Ayi. Sere ke be sumpu ni kunna lenki, a xa ma su, sere ke be ni kunna yi. A duɲa na ko sumpu, a xa sumpu kunna, a do a xa yala ŋa ra kanu, a xa xibarun kono. An ke ŋa ra soron xibarun bono bono, diga soron toxo toxo bono ni kanu ŋa, toxo bono ni famino, di gira ɲaxaru ni a gando, mena silamino, mena. An ke na tanki ŋa dum ma an koton, an na kayani. Wasil, an ke ni su salani. Bala an ke ni wasala ɲi, wasala ɲani. An pata mutu kina. Yogo ni tambon tugana to bure ni. Bal yusi'una ilay, i kamana burukata ŋa. Ma ya su ilay, ke be ga burukata, yogo ni tambon tugana to bure ni. Tambu tugana ɲani, simpu salani, tambu tugana ɲani. Sere ga ɲa an ke cimbu an ke ŋa ra na kun barun ko, kun bono bono soro ɲa kanu ŋa ra kun bono si kablo do me jangono na. An ke ŋa ra na se ke sumpu ɲa no ŋa. An daga wasa, an daga wasa. Wasa ke ga sumpu fare ke ɲa, wasa ke ke. Sumpu ɲa, an cipu ŋa kuti, ol ma ŋeri ŋeri, an ŋa ma tinte hay kutini, hay problème pa wala ma, granari an di xibaru musul. Mais an ke bunden kungure, i ko na ŋon tono meni, ya sira ŋon tono, an ke na ken sumpu. He, farenti man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Hibe gana toxoni ti Alla, a ro laxara kota. An ken toxonte ŋa Alla n pinŋa. An toxonte nan ta Alla nan ta ga, Alla di ke no to menu ngeni. Alla ra lita me nan ta ŋarini, a ra liti Alla dunari, Alla banna ni jere. Apa Alla n baga ke dunaro, an ta kota me to, an ta wati. Gira ɲo, gira ɲaxare. A ga na ŋa toxonte ke ŋa Alla. Wal yawmil akhir, a ro laxara kota nanti ke duna be wa na gondi, laxara kota warni, duna wa bakar ma, duna wa halakini. Wa me laxara kota. Laxara kota ga hibe gano, ken xaba ho ga ŋa koy. Jahannaba janna no, siratun kutte, laxara kota xibaru, ama ku sere sui. Hada la yakhfa ala ahad. Awo nta sere sui, ay goda gari, lemino kese. Awo nta ngal te sui kalenki. Ku binu karama ho ya. I ori ga kalla iri tu. I daga. An ke mbiga ke duna dan ka wa kalla ŋa tu nanti laxara kota n bare ŋa no to ŋa. An ga na na kara an ka hera wuke. Ya men ni kiyai. Aba faren tangana ŋa toxonte Alla laxara kota. Ata, ati, ata na menya. Ti falyasil rahimahu, ana sumbunto, lan nan sumbunto. An kallen tuli. An kallen ɲa soli. An kalle kiya soli, an ga gaba gaba soron kallen tuli, an kallen tuli. Yogonu gaba gaba wani kallun tuli, yi min kallun kutundo, i kanun boronte, i kanun karante. Aqim amra baytika awalan, thumma tanzur ila buyutin nas. Aqim amra baytika awalan. Thumma anzur ila buyutin nas. An kan cigin hila. An kan col hila. Ken palle birama ngana tilan kan colenga birambe. An na soron kanun bay. An ken kan karanteni. An kanun kere. An da lemun naxa luge. An nan kanun tu kara. An kanun tu bononte. An do sere mentali ngamera debeni. An do sere mentali ngamera kanu goni. An do sere mentali ngamera simpon goni. An ni kanun karani soron kanun kara. Tankera soron kanun tu. Aqim amra baytik. An kanun pila kun ciron cina. An lemun do mena xibarun ciron la. An ɲimmera ŋa do mena xibarun ciron la. An ɲimmere mun do mena xa an na kun ɲogonun ciron la. Saranga tinanga la kalo sorotanan yogon nogon. Aqim amra baytika wala aqim. Ukhti. Ayyuha al-muslim, Abdallah, mbada ɲi. An be gen tengana sere mene so ga kunna, an maxa kuto gen kunna. An ɲimme kanu ŋa kera ŋaran tumpun kutu. Non ciron la, non coli. Soron kalun to. I ha gaba gaba, i ga xar xar no wani kanu ŋa sumpu ɲani, sumpu to ŋa ni masoro ŋa, a sumpu la, sumpu la. An ga kanu moxo to. An ga la halan no, an ga kam moxo to, an ga moxo, an ga debe moxo to, an ga moxo be. An ga dina ga gaba gaba, ga tarun kama, ga kitun kama, ga ruwani kanu ye kenor. Nger ke kono ti Allah, ngero, nger ke kono ti Allah, ndi kono nti ŋa kere kene sere xane maxa nti sere to an la halan ŋa moxo be, an ga moxo be, an sumpu ni ken ke te tun xa ŋa tu. La hala ke duna ro gari. Akhir zaman ke bare. Lenki sumpun to la kundi. Anti sonno mundi. Sumpun toxo laxundi. Nxa ya lemuni ma. Sumpun toxo laxundi. Nxa yi xo na xungi sonno mundi. Ay bire noxoni. Ay nti kundo ay gele. Salam alaikum, salam alaikum. Ma nga xille me, ngira ɲaxare le me, nga wure me, mamare me, matugune re me, nda manu habanu, o habanu, habanu, o habanu, habanu siki, habanu, habanu karan. Kalam farig. Tatahaddas bil faragh. Nga sene ti diga nduro ni. Diga nduro, muranga, Allah kutandi. Allah kutandi wallahi. Akbar maqs. Kutiyen cu xoroxoren bage. Hadamarenme ŋa seni ti nene ŋa nene linŋo ni sumpu ŋa, xa ŋa sun kutini. Ha? An ga ri wori ga kurunu. O ga me kurunu, o ga me toxono. A ga kamana muni kati, ga kamana jahila ŋa kata xay. I ya ko i ra ke jahila ko ni gora ko ni. Ma geri duma ko to ayna quwwatuka. An ke jabe ni mine. Bal al quwwa quwwatullah. Sembe na Alla sembe ni. Wa anna al quwwata lillahi jami'a. Sembe tuna Alla, sembe na kende ba. Ayna quwwatu? Wa ayna alamat quwwatu? An pankan jembe ni mine. Laqi kay. Nene kay. Ndi lenki sorogon hankani nene kuway. Nene kuwani wo. Iranti kite baka jiri, iranti tabaka jiri. Et puis nene kuwani hankano nene kuway ke lenki sere suranti nene kuwagana. Sere suranti nene kuwagana. A ga ra nene kuwagana, a ga ra kurundi, a ga ra nti kuruno. Iranti kurun ko, i birene kunde kala kun, har kone kale tegeni, kala ro so ɲankala. Inde kale ro se ɲankala. Kubun hake ila kebe ko kun, ya hake yasihun, laylan wa nahara, ya hake kamana kule tine ku kota su sumbu sole, i ga kar do wani kanwa, har kone kale tegen kama kota be, ine lu kala, i so ɲankala. Iro so ɲankala ko. Sumpu beti ke de, islami. Sumpu beti ke de. Faren ŋa tora kisena kam sallallahu alaihi wasallam, a ti, "من أحب أو من أسر أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه." Ibe nda mulla Alla na o jegen boya ren boya ŋure. Na an ŋuyi mputu. O na ti ŋuyi mputu, a ma wan ka bawiya. On ti kapa sere su ya lenki. An ŋuyi ɲame. O ti kapi. Alla na birike ɲoro ŋuyi. Na ɲa lambata na dina gume ŋa awre ni kiyai. O ga kapa ŋuyi ŋa. An ga na ke ko, o ga na ti, sumbu solana, Alla ni a wuyi ngiro na. Ke kuni, hada kalam farig. Diga nduru nan ke ŋa. Na ŋuyi ngiro ni wuyi be sehi na deza na wara na ɲama. On ti kapi. On ti kapi. Alla gari kebe sa, إذا اقترب الأجل، أو إذا انتهى الأجل، والله لا بد تموت. Lajili ke ga na ɲi mara kuto ke ya na man kan la. An ke la sumbu sono ko fare. An ke la sumbu sono ko na la fare. Ha? An ke la sumbu sono ko soron bara Alla fare, soron bara Alla fare ŋa, i bare na, bare na ho sexe, na gumba goro. Ke kunu mara mu gumba njaba Alla fare ŋa ni, Abu Jahl ma ko ni, ar gumba njaba Alla fare ŋa ni, ta Alla fare na, Alla fare ŋa ma me ko tarega. A daga tiya xotini, tellement ga butu. A daga tiya xotini ga fare ŋa barani jaba, ay mi xotini ga, na daga dogo tiya a dogo na Alla fare ŋa. A daga gumba be jabi dukane, ay mere ga wara noxoni. Ken pala sonna Alla fare ŋa, Alla fare na li, Alla fare na ti, Alla fare na dogo tani bagani, andi bagani birambe wallahi ali mana kaxun. Abu biram fare ŋa ti, yani, yena na bagana watu ŋondi, antaxa muna ga go deber xari. A ti wo, fare ni bagadi. Melekanu bagani gumba no na ga bo birambe, a ti bara, inta xari, inta tokina, mambi yan kara. Alla fare ŋa, Alla fare pini ko ar ho ɲa kuda. A yimya. Iri ga na no jin kuda, iri xata baki de benga. Hatta ila Makka, wa Makka. Faren cumpu ɲa kuɲa faren. Xa ke su faren soli. Faren ti, i ken, i xoni. I ra ganti kapa ho ho din xa, sumbu ke be ro xa wallahi ya ken xoni, ya ken paxen kin. A kute ke xoni, a ga hillan kapo be, i ra ganti kapa hillan kapo. A ga kubun molunu kubun do solu ku bata, indi kun bata. Nxa sumbu be ga woro mena xa, sole be gono ma, xara be goro mena xa. Ken ke ya ken colli, inti ken Alla wallahi. A bar ken ko, ar ken tigini koy. Ama ken kutu. Ka kelen ga kuɲa mbara xalunga. Ibe ga ɲa Alla faren di xaluno mena, ken ma ɲa kunda wono kum a ndo mena lenki wo. Kebe ga ɲa Alla faren di a ndo mena, ken ma ɲa kunda a ndo mena, xa lenki xa kunda ku xoni moxo wori. A ga ri hasno moxo wori. Faren ken pakati ari a ndo moxo ari me ku. E gun xa lena murawo. Nga ke buti neta a ga ri mesiri, a ga ri me borni. Wala tadabaru. Ke diame ko ni faren ko nan ta ma hale ko, ma hale ko me kelen ke. Soron ŋa tintuna xa, i ga na ri, i ga na xa doro na xa kuɲi, i ga na ri baga xa, i nanti ya xa kuɲi, ya xa kuɲi na xa, hari ga na xa kuɲi, xa kuŋa kuŋa mundi butten do hasira kundo konna kuɲi. Maxa giri xata. A toxo a kita xa ni xata baki demu, xa ni xata baka wandemu, xa ni xata baka dunari. A toxo a lenki yogonu sumpu, i na yogonu bagandi duna me digi, i ndigi ŋelin to ŋara xaburun kumu noxoni. A toxo kine. Yogonu kunŋa lenki a toxo i na bagandi duna i na ŋara xaburun. Inta mali nan dan xeeri ŋa. Nti ke sa sumpu ke ti ke. Sumpu ke ti ke ko islam. A ga ni kona, gara ga xalan to gara sumpu, an na sumpu ke, an na tewu, an na kani to. An la kuɲari, an la kuɲari ken pa la ga me bonon bonon do karunŋa. Ke ni sumpu ɲa. Alla kuta ga sumpu wallahi. Alla kuta gara ke sumpu mene de. Sumpu peti ke islam. Gamu ko gara cendere. Nga, sere su geni sumpu salan tongu tongu ɲa wallahi ku digama nga tunanti kun waqi ɲa. Koni kun karunŋa. فلا ينكره العاقل، haqila sin sine tuwaxu ni gamun xani xa wallahi. Ke ti koy. Sere be ga o jexen bo yaren bo Alla na boyangure. An ga kelen ga o joxo nga naxasi. A ga ma kelen ki hari hube gan honne kitabu cina na illa kana miskina na illa kira na ɲa na bure bereke sunda hari. A ga gobo nga ɲaxo ngure bereke ɲene di. Ha? Wingi no kuni ama i ga juntan kala, i ga kala na to, i ga kala ni to hari ma tubi, i ga kala na to ila halal moron. An ke nga kela hara be an ga ke hasira ko ko na ko be an golu sun bayi, an ga ke sumbu be me sonna su i gene taya. Ke hasira ko be ga an condo meni kata an cubu kay. An ke ntan ke colindina. Nga andu hasira ko ka solonde no hasira ko na meni. An ke colinde ɲeme wo. An ke nda ke ha sira ko me hay kamana ntol ne ke su yiga ba kamma. An ke ba sumpu soni kanu, an ba soro kunu gamne hay kamana yiga ba kam, parce que wo sonne me kan xanne. An ga na 100 sumpu soni, an ga ri bane xoni, a ma bono. An ga na 100 sumpu soni, bane kutu a ma bono. A suro a ma bono. Sharrun aw khayr. An ke ni 100 sumpu soni, an ni bane ko, an ni bane koni, an ni bane kutu. An do ke bane me kan tinta nan ta faru ko soni. Soron ga nan ke maxa koton sumpu sene ke, an ti sumpu sene ɲaana da Allah do me naxa. Soron ga nan ke maxa koton sumpu ɲa, a sumpu ton na, a hinna na, a sire na, kunda sorono, a noxon kullen. Soron ga na ke ko an ke nda, ga na ɲa Allah no ko an ti kun ke bet xawŋa ba. An ti sumpu ton na no Allah do me naxa, an na xalas. An na maxa balle ko soron, maxa soron ni ga mun tiringa. Tasma kalam an-nas. Ha? An ke soro ɲa diga mun tiringa. Ma yaqulu nas, soro ga kuma kebe kono ka baka an ke kuya tiringana. I ga tinan sumpu sene, i ga ŋalla ɲime. A ga diro kanu, a ta ga ro kanu. Biri bara, biri bara, biri bara. A ga ro kanu, a ga ro sumpu, a ga ro daga nu kama. Sumpu sene toxo ŋalla kundi, soro ŋa kamana maxa kutu tay. Na toxo Allah kutne ga, Allah kutne ga, kuten poxo, wallah. Kabura maqtan inda Allah an taqulu wallahi ma la taf'alun. An ga kebe konanti ɲaana. Gare jani. An kebe konanti ɲaana, la kutandi. An ba kebe konanti ɲaana, wallahi la kutandi. An ba kebe konanti ɲaana, wallahi la kutandi. Lima taqulu ma la taf'alun? Lima taquluna ma la taf'alun? Axa hon kona xa tiɲa. Axa sene sumpu xa tiɲa. Axa sene sumpu xa tiɲa. Axa sene ka sumpu xa honnu. Axa sene ka sumpu xa kaman hasraxu. Axa sene ka sumpu xa sumpu ndiga mun xa konni. Xa xeerin ta diya. Xeerin ta xa maxa kati. E paxanti xeeri mulla, xa ni bone bana mulla, xa ni yaxu ɲa mulla. A ga na taxani lebu, a ga na taxani hasiraxu, a ga na taxani bonu sonda. Ken ni sumpu ɲa yi. Hada wasi. Sule ni kay. Bal an pa tambu tugana wallahi. Tambu tugana, parce que an ga ro sere be ɲa nan xaso min qabla an pa ken ɲa tugana to burenŋa. La, hal jaza'u l-ihsani illa l-ihsan. Allah kamana xa maxa kuta xa tirimi. Yelli wo sere tugana bito sere me. Xar wo sere tuga to sere ŋa ke. Manki ŋa kamana anki ko sere tuga ti wo burenŋa. Sere ke wo sire ɲa ke nan ke bay kamana ke tuga ta wuri. O an ke ro sire ɲa sere be nan ke bay kamana ke tuga ta ke bobure ni. Ke ma konda de. Ke ma konda wallahi. Ke ma konda ayi. An ga na an ga kamana a kutuwa, an ga tini kasani sumpu, ari sumpu ngemunte, ari sumpu ngemunte, an ga tuma Allah no kunga, ari sumpu ngemunte, Allah no kunga, an ga ken tuwa. An ke ti ken tu. An ke ŋa yugo ma dari sumpu ma gamari a gunu ma gama me hamu. I ma me hamu, an ke tu, an ke tu. Ari a gunu ma me hamu, da ki libana, an ga tu i ma me hamu, an ke tu. An ke tu. Anta tarif hada sir. An ke tu ma gundo wa Allah do me naxa. Ari sumpu kan ŋalla kundu, an ŋalla inti me ki luru kuna ki ma a kuti a. An ti ken tu re. A ga na kuti Allah no kunga Allah ken tu. A ga na kuti sumpu ma ken tu nan tari kutu. A ga na soli sumpu nan tari soli. Nka soro ku wat na ga soli ga ma soli. Ken peti. Sumpu an tani soli. Ken pale birambe wona tani soli. Sumpu na tu nan tani soli mina an ga na kutara kota an ga na sumpu tina kerin kutu Allah kutu. Kerin tula Allah soli. Ken tutu nan ke magare. Soron ken tu na kunti ken tu koni. Soron la kunti ken ko nan ke no ka ko sa ke ŋa. Ayi. An ga na sumpu soli, sumpu an tolli lagara kota, wallahi, hatta larasi kama. Allah ga nan toli. Ho ho nan taxa n kutunu. Nxa Allah ga nan kutu, an da sirtu nan taxa n tolli. Ka siga Allah, n siga Allah no sumpu sole ko lagara kota. A ga ni ke ɲa dukure. Nxa soro ku sumpu sole ke, i ga ko nan tolli, nan tolli, an ga sumpu mula. Gare ɲa ni. Gare. Ke dalu ŋa koma. A ga sene sumpu ŋa tolon ŋa, ma ga sene sumpu ŋa. Wandi kanu yari. Ga soro ŋa ga mana ga ma kutu, na ga jaki, na ga ma kuto ti ke yi. Ha? Nan to xibaarun kono. Hari nta xalay. An ke la kasa tu nanti sumpu sole nan ta a kama ŋa wa. Allah nti suno. A ga kamana kebe xoni ke ɲa ne tu. An ke nta ho tari. Sere ŋa na xeeri ɲa n batte ŋa ta, yugo ga na ŋari, yugo ka kamana n pinni ke ta sono katiya, a na ti he, a ga ra ke, a ga ra ke, sumpu sere, sumpu sere ani, awa, awa, soro mulla tuntuno soro ŋa. He, kumunu ga bire sumpu solen kama, sumpu solen tun kama, kumunu ga bire hinne kama, kumunu ga bire sura kama, kumunu ga bire dunan xoni kama, i ga ma sere kutu ga bire dunan xoni, i ga ma tora ki sere, sere torante, sere xonna xuntere. Ori kunni ga mo ŋari baka dunan xoni. Ori ne gari mo sere ŋari. Hibe ga gari xale ɲa laxe ndo soro ɲa laxe ŋa dan batan sumpu sala ɲa ŋa. A ba ŋa na alle gari warna ŋari dunan xoni wallahi. E panti toxo kay, na ke ho binne ro ke ho xara ti toxo an condo men katan kapala an cumpu ŋa. An cumpu sere xaw ɲa ni. An golu ɲa ay kamana ɲiga an cumpu sere ɲa kamana ɲiga ti baka xalay. Nxa toxo ɲa na laxe ŋa sumpu, an ga la ɲinan kani. Kalle ke warni kotandi bantambeli, an ga saxa xabu noxoni wallahi. Nxa ŋa na kina lay, a ɲa an cumpu sere ŋa ɲa Allah ro men a soro kuwete. Ke ŋa he, wallahi billahi, n kuna ti Allah ŋa na soxan xabu no, an ga ni bisin wallahi. An do har sara bane konda wona buke dunora wallahi an ni bisin. Ke ɲancun ba ɲancun putana yo. Xalenki tu xonda ke jo kan sumpun koy. Xonda ke jo kan katin axenu koy. Xonda ke jo kan katin an axenu ko remu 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 a jappani katu koy hila mene. Ken bala na tunde soron kota. An na tanga soron kanu cigina an kanu maso hila. An na tanga xere na soron kanu cigina soron gamu na ɲime kanu magamu. La hawla wala quwwata illa billah. Atamuruna nasa bil birr. Na soro ɲame ti sirenŋa, na soro ɲame ti sumpunŋa, na soro ɲame ti na taxa kunŋa kunŋa la kileri. Wa tansawna anfusakum. A ga na muga ay muni. A ga kunŋa antu wala sumpu soranŋa. Xa gare ŋara. Xa haqile kita, afala taqilun. Xa haqile kita honna wallahi. Xa haqile kita. Xa haqile kita. Xa haqile kita ke duna mure. Xa haqile kita ke natari. Sumpu sole no nata. Sumpu sole no nata. Nata ɲani. Sumpu sole nata. Yogo xalle ni nata ɲani. Sumpu sole. Allah xalle keti. Natante Allah xalle ni. Allah xalle a ɲa ti Allah yi, a ɲa ti Allah yi, a ɲa ti Allah yi. Natante yi. Nata ŋa ro sumpu sole di wallahi sumpu kute ɲani. Nata su ga ro sumpu sole ɲani. Sumpu kute ɲani. Wallahi sumpu sole, sumpu sole, sumpu kute ɲani. Allah no kisi. Allah no sumpu kutano. Arna sumpu solano. Allah na khair kino ragai. No raga na gan sunan ya rabbal alamin. No ga sumpu solano. Duna kan no gani. Bi rahmatika wa fadli wa manni wa judi. Axi kiyani ke wata da ya Cheikh Suna. O gana sahaba kungira Allah tata ko kunto me. Kan po magati Allah jazakum Allah khair. Barakallahu fikum. Ahsana ilaykum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.